yo gosomie ko gerenga kiende so gosomie kwa gatwalire chiwiki 14 lakini bono yatwalite chiwiki 10 igonga machi wiki njiri chia tute tuske saulia mangana ya covid ya bete lakini abondo chinga balimu baitomba akora chinchira chyo gotema mono baka somia abana baito baka prepare abana kero bale gukora amatemu tugitu kutwara mu cyando ndi bwenzi nabo twigwita abana baitu bakorete biya nandi bakurire nandi ndete gotebanga nabana barabu nabagochaka abarabu bachake biya ngoro toranya saba bwati si bakuri biya so alia preparation ikie kwirende serikali mbya chialingi nandi no na abana mbe prepare bagaisanika abali mumba ba prepare biya titu atwalete mu cyandunde nonye kurukinsi kindi twari kuyiwa mangana insecure ya matemo abange bairangana boroki kyagera nakikonyo omuntu olinge bwenki ngiwocha kukwera lituko gocha kama matemo ime think you're kwende from experience kisemi turenda sibiti tu manyina ya tekero kurwa sensemo ye chigosori EPL Africa Cup of Nations, Europa League, Champions League, nechinde chinyenge just exploded La Liga into life. Boygo chigosoro kwa simijoro nigo tuguchira ubokoroba swase mitandao ya Facebook like Foga na bagoti nyeroti www.radiovuna.co.ke Onyekole Mwanza Tanzania enge kosi ya kiaba woma nchomo tegerale Terembo mbele iga Mwanchomo tegerale yose kwa jana Radio Vuna 102.0 FM Boga Shinyo Janga Shinyo Away
Listen, 2, 3, 4. Wonderful, wonderful, wonderful. It had to be. He's at it again in a Merseyside derby this time. That is quite something. The boy's a star. One glorious, glorious goal. Amangana maja nyechikosole ku Radio Vuna. Isano nenusu chabona mambi mwancho motegerere ndoke Victor Sultano bangenga kingo kwa aligania sevitingo manyali agenda tokoleka soko ya chuta chikoraga iye monenusu chabotuko koyo na chigo koletera senchira yobwagale tuchakira se ligi ya KPL gose Kenya Premier League aseki minoneke mokera chiko gosoli walitkolia rero chinsa kianda chikoraga KCB ne chigosikania na Tusker FC Litkolia Mambia FC Leopards ebariganie Kenya Police Bidco United egosolie na Kariobangi Sharks Gor Mahia echigwa gosolia na Wazito FC Sofapaka ebariganie FC Talanta Oikarabona steki minini kyo ya KPL Kakamega Homeboys ndiko bagenda teko irobobui Kosobora igwe ligue unit point mrongene na isano nemo Tusker FC baraba siri bali siri bagalia kabene point mrongene Nairobi City Stars na bakatosna point mrongeta to na isano na isato KCB na bakane point mrongeta to na isano bakubwati wana Gor Mahia bane point mrongeta to na isano ende babwire asobonge bwechigori Doso asense mo yabongeresa Ligi ya Champions League ekemina ke monke wasoligwe usebina novere mbiko soligwe litkulia rero chikoraga chinsa isano na chabutuko Ajax chikobo baligania Benfica Man United the Red Devils echiko soria na Real use Atletico Madrid ase ligi ya EPL gose English Premier League Kiminon kemo kia gosoli tuweli tukule igoro Crystal Palace Gatiringo bonyansi na Manchester City batabika netigori nderi tukoria ang Emino vivere mpiko soligwe ase ligi yo Brighton and Hove Albion echikubali na Tottenham Hotspur Arsenal ebalgani Liverpool Ikarbona ase ligi yo ya EPL Man City niko batangene point meronge 5 nevere Liverpool abakane point meronge 5 mona isano nemo Chelsea na bakatone point meronge 5 no kianda Arsenal abakane point meronge 5 nemo Manchester United varasi bakaliga 5 point meronge 5 Beautiful, beautiful. Something close to genius. He's turned the tie around all by himself. Ujio noro mweli wabamangana maja nyechikosole ku Radio Vuna. Chichenga Laka chenga ya pele Chidasta Ibisigindo Umekira senge kuba yeye ilibya kabisa Chipasi Emetwe Nechikumori Chitingiri Okuragani biara Chikadi Finally Monto alire red card imekuwa Eje Nengoyo Asenge chongo kwa
ya namangana ya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichensi ime ya Radio Vuna. Right, asante sana basi gereri onsinime yumorobeli Omokia litukaligere Jumanne #education motivation Tuesday nkerutugante kusanga mnere Dr. Charles Ntabutinega nyoranga igotore live ase Vuna TV koswali se mutandao YouTube okonyara kubago koligereria chinkwani chigiga na gugitegerera ya masemo wotera Vuna TV swali Vuna TV onyara kubago koligereria chinkwani che masemo na bego ase website www.redivuna.co.ke onyara kubago kuchibwati tu asenchira ya bene kigima basi buno mteto tunyara kubatoko ndrake daktari kirongo kwariga naenda se enseme ya kabere ye chinkwane chekartonda tukuligereria matemali krase ye komuna kabere KCSE gukondra kwarenge nga ekarenga ke ya matemu bintu bikorega ngoche bire byakorekana gwateba ngatianya gukwa tabere gatike tondo lakini timetinga kyura rusio mugusikuru asengana yoborogi ngo mugwekano emyaka ya magega kero nalingo chikokorera iga skuru omwako yolenga bosimbali balenga bosibwana se university okorre skuru mwana okorre skuru ochire attachment okorre wente goche for graduation lakini lero akanyoro mu basikana bwepara epigipigi omwana yagakwa mwibali nyana asomire kuru class ye mu primary secondary university okuri bakuchira naende yali gusomera ubwalimu ara sure dinga wono ali asale okora internship konyora iri replacement akuruga graduation ne gasi ali kwenda kunyaruka baka gukora omago te yumu iboli oyunga iga muntu tamutareti tamuchire tiro lyondo propriety myabono yonde dotanga aba mito nan
ene nango kwa ndera banyola no ari nyekitali chinsechi abanyekitali bagenda tokumoshukulikira timanyeti abande timeti nanya gukora butukimanye gusa abana bakonyora nimiti nyekire gose bagoche baiburu chinga kichitaraika nanya gukora research imanye lakini mbale bakurigiriria kwa sense mo ya serikali mnabone ngakia matemu konyorori bamupye basikali mbaro inde bako bani buduki abandi bamachikora maybe nonye naba bandi mwana ko agostuka gusukireka kwa ibo rwari ruminyoke gonyekitari gusoyo bwe patrent buyiguire no mogosori maybe korwase muskari tanari muskari timanyeti engana yoko yabanyanyimbo ase uburindi bwa matemu abandi ngora boli bali ngi muskari yo chokore skuru kurenda matemu bikagwente kuminyokanya ari Al-Shabaab Somali ndia muno tigante ve seri swali liunga amatemu nigintu kiamana muno nigintu kire very sensitive anda tanyale gutiwoka igonga abasikali mbaboro inga kionsi pitu akorera amatemu abasikali mbaroro omuntu oromia umuibuli oromia omwanafunzi oromio tabuga temagosa ndonsi musikali oli tanya gutwara bukongo bonde bwenzi because rero ntubwate njira abasikali bako interact n'abantu abasikali bali nandu isiku bali ereka bali ji bosine ji school wawe abantu akonyara bagosekana abana bali abantu bakubate bikorumu kimwe ko bekwirende basikali tubwate rero igambali basikali bali bege colony yani ngekera korora ayabona notwara amagoso mutatwara utagete gotama igonda itugwakire serikali itubyanga abasikali ba rero ntule mbali na ime y'abantu ano komenya umeze bono bamenyete asa abantu tali ngandiri bakamenyiro ka police usijikandine rero bamenyete n'abantu bonse ndagite gokira nanda untebenga ekero ubwata amagoso unaye busino muibuli umete ngani ngose tasigiti nari uranyari unyakuruki sababu iki ekogera aye nkuriki gure no musikali aye no bwete ngo musikali uja konyora andake ne ibite gento kyanyarebe andake na ruani tinyarebe ono utegete kugetumie gentekyo kuchiasa aba kurenda banafunzi nonye ne skuru boyonga omwana otugitura amaso umete unabona rero tebe una form 4 bona baende tokora abana abantu abandura umirekero balinka bakurundi kipikipi yani utanyari kumenga no mwanafunzi abantu abonye ugakoleta amagoso ekero umusikali uri akuru kangari natagite gukora kwende kwobwa indire ntatwari bo manyimono orasa mangana ya kinyagitari na no ruiburu ngakirota kirekoba batinde tekuyinanga amaeno rumu subati ka beirange amatuka ya beirange buchigwika yokuibura omugosa ninchira gite etani tinchireria analete aburanyono no kuibura kuri bwachire bwangake onyorira umwana engakiri etara ikabiyeyo lakini rende ntura atwara kesi uize ko wichi kesi nyinge tugotwara ki abana bako bonke kera matemu agenderete igo bakonyora abana bayigete mitinyi yabigete pati tuye ko banga umwana uyo liria chieta akanyabusuru musani oye amatuka ali ikire bono tu conditions chiribuna nda inyore abangina bali gukwana bone kigero kitinde kitiko kote bingaki kwanya abakote busino mungina ngamubeke ne pigipigi gawe manyageri wigene kitalia etokonyorira omwana onya maena abangina ba mintu simule bali mu bwatu bomanyimono ere ngadro lyo konyegeri gukulingo gera koro mungina onyora omwana bwango roli na kurwe skuru beiga etoke ngomwana agekanya kitalia nyora kigima abotura ateberende nginjira conditions ichiali na jichiagera na matemu make uwo buli wa matemu but I want to say nte ko te ba providing okuibura kwa abana karukono pasikali nto babeka in fact pasikali rero bara abasani abanene ayonye kogosere tu musikali ukali gukoria kokomoro gweta buwo nabunya gukuranga inkiago chikotenera asabana agaria sebali nike abaitewe kwa nywire miaka ya mademia keri mekora basikari bali batangani no nabana jeshi bali bakora ukalizo bali bagakire kumwaranda NYS ara bama agochora bali muchi kwenda military kaho kuligire no kuligire guko iho gochaka korera nango bwa nawe ya mazakire korera anyway daktari karutura sengane yo bado ya aboruko bali bebwaterete edebete nero ende ya leta tuno mwaziri kwecheseme professor George Magoa umwana uyo bwebwaterete maybe bwebwaterete wikire bakabona onko binare
ochire nyagitari uyo mwana ende mwamo bwate nelisakaria matemo mpaka ali nyagitari asekatandara abagendera kabisa komina nagare to mwana lakini abali gete ngalisa nende muna masakara akali chikara gete chioko basa Rolike nolisa kaniko nyoronyo mwana no watabange timaiti ngaki from bono manjibu na inwa barimo ngaki keromoko dictoire debate bilengero kibiri mwarule suggestions kijiri mwarule is it okay umwana yoyo boire definitely bilengero byaburukanire nonye the performance yara chiko kora njira chiko kora samatemo aya na bitabe monekera uchokora matemo na abande bali bakoretanda no conditions. Is it right ko mama matemo chinga kicho? Well, it is right but not very right. Saulinga umwana oyo bono propriety tabe kiri conditions chirichi abana bande bagokorera matemo. Yes. Nyagitari yali nemo pains chirichi labor pains usonya oliro umwana njagete oronte kubwika namuna yalingi. Lakini ibintu mbire tokuligirira igaiga. Amatemo aya ariko kora umwaka oyo nandi ngakindi yago chikonya kora mwaka oyo no nyene njira amatemo ali asetiri ariko chakoba ready tinga kiria nandi soko motebinga bositu isukunya rusho tuko moinga kiende te kubwika noro atola umwana nale osome tolibia uganyita amatemo aya condition iliyo konyora umwana agari ngate komogera tanyori giredi na irana magegara irana sinini usina andi nabo konyoro mentire esauli na arengere tiguru yuko ibura usinga kini nchembe moyo kera nyori umwana uli onyangake incho yondo biyega okora amatemo aya so deviation ira benke sana te ko banene ndagite kotebanga uise goteba bono kwa mutigiri misi bali bandi balingi na barabu betire ekerenga kienda gocha gokole ngoko tebinga kiyende gwata kumubikira kando na chaboro because you never know talia yo obwato bugimo so onyo umwana igite koreche samatemo aye umwaka oyoyo na abandi bamwabongo korabara amatemo aye akire umwana uri guikakora amatemo aye utatiga bone keroto kogenda marking na mageti nande no isa so mi dabu kiani kia facing the world ni gete sinde examiner na ko somia amina ari kumaki amatemo ntubwate asea supervisor bakogenda balika no lyo monene bwe school bateba ngumwana oyo conditions yakoreta amatemo kialingiya so amatemo alingonya bigatore bahasha yabo etari kuburukana n'iki bahasha ikikinde agenda kubwabo ngekero bono baguchikumakia injira nire bakunyaligereria kubwabo nabalise kunyaligereria injira yemo no lyo lenge yani olebuya so igo eserikali bose bali bakumakia amatemo bamanyite injiranga oyo umwana oyo bose tari kunyara korora buya umwana oyo bose gali ngese bakuminyokiwa buna bono roche gochige gase kisigi kunyako kwanika bose nyakitari anyorerete because na binyarekana tari nonye nenjire igwate bayo konyora umwana lakini gero burwaire bono burwaire gutugucha kumugichi injire ya mono ryonde condition cyecho bali abatalamu bametene ekero yaliga tukumumake twamwikiria asigete kuvuga buno ryondo lengere conditions ziri kingia kogenda so igintu kirekere nega tukunyara atola gutirenia amatemu y'umwana okorete kwirende oko na abe criminals bire emokumwirira amatemu ali yabakakolega ali you will be surprised dinga igasi bire lakini bwetire ukire bose ne university okorere degree yayo bi yes andake daktari engana yobo ngaineria especially ya samatema ya gendreta KCSE botambe kero mwaka na bero nyoro mwaka wetete gusi igale gamangi chisemo chia mulikirenga aigobo ngainde lingo chabole bwaba timanyi tinki yoko garama tema ya form fa ko imukiriberera sana kero mundu mnabona ko igwete mwanafunzi wa KCSE University wa twali ka okordo mwana matemo ko gura ali busia mumura ali kokorera isa matemo nenda banga ba BKS bya rekane bali ba registered na private candidates timaiti engana yubo ngainde ya samatemo klasi 12 kiko garama abantu batatu kutumeka all means wene kinga form fair wetire KCP na buta igwe lakini KCSE igwe bikore paka balimu bali involved. Thank you. Very sensitive ndatebe liswali litindi sana nande mba isako tebanga nale kwa guli baga propriety na kwa twachalero iga ntebi umwe kwa iru nonyene myaka gete ulikire topic iyo ine topic ire ntambe mono patidiganye ntake gonye summarize iga
omanyete abantu baitense yebuna ya twabeta ntwaika gutangania inga ekero ubwate certificate ingia usobwate grade ekia igona liuri successful in life yani ngobugima bwensi biborobia ebogocha kurwa so ogweta amatemo bona abantu ngotema bali chinjira chonsi kororanga nere omwana wetiro nyolde certificate irengi yigrade kirekia egera achikoba successful achikoba umuntu omana gochimutu twaibe binte binge sana lakini sauli bono ebe ne serikali yetu ebe na abayibuli baitu ebe na abana boka abanyene twatebirie ababali chisukurunga eseminero yoka buikwete bono kiro omuntu atemete enchirende yonsi kunyarekana nebingie nebinchirende egera amatemo yakole kwirinda nyanyore bia aete form ngo determine ubugima bw'umuntu sana yes eli basic eli kirasi sana isa tumwana umete tararambuka bia iga maiso lakini kogocha form 4 umuntu yoko ruga igane university yakogenda university is universal iga bono etenenere oni grade ikagonyora ngitagete abo muntu umuya nakije kwera abantu bano bakurwana ngakingo kora umwana onaite agende busine university busagende college ingia at that level nenchire litwabekire chinguru chinene asa masomo twebire bintu binde yagerere bono kiro umuntu akurwaninga kuiko mwana onaite nandi sauli bake barwanirie enchirende etalingiye igo batukire betire bararekanire bale successful bono na ondo roche ngatali ta prepare byeyo nere nabogonya rurwani tinga ngekingo kora nenchoyo ne banjiriyo because ikero ayetire turucho chaka kumuikaranzi mubolinga ntebya ngo bose no manyetege ntege bono kumwana etire abantu bakwiriria ata chizukuru cyacharuka igoro ilieta lyacho muki nchira kikwanyonse tiegolie bantu mbali nyo kubolinga aya ngano koboko kwanyonse reti so nakikibono kero umuntu arwane tinga ngakingo kora umwana onaite form 4 agende university kurwa ubono bwajake korora amauga amayakora kana so muchiwo right nande ntebe uboibeli obo na tuburwani na turaburwani atwe no bokonsana gocha kokoli kwirinde gocha kubukora nande buno gukora rero chinjireji bose no muntu goikaranso korera umwana ikirasi kwareta kibija buno bono ndo kibija jire sama sakara amini chimesa chiyabo tiango tebi na abantu baraba ngaini mono nande baligirie njirende ngao nande yo kuibira bono igo tunye komyeka ni uboibeli obo nabo oboibina go improve technologically kabisa and I want to say this property before ndara kole se kerengere ligi ami ndo gusinto igete gukwani katimeze se kerengere ligi ajite ngaba gusina uba kuibira I want to say nga ekerengere ligi ajite gusinga gusino oboibeli bole I was so much anoite kero yondo mwago yo professor Magoa kwande last time nga hotspots gusi gose igo konyoranga gusindura akora kende yani lita liriri ajitelibe I'm telling you lera abana onye ukwibira goko bagusi nande nkolere elsewhere abanya abana bangini bagweta kurugusi nande baligo yonto basakora kana liuga nga into bagusi no kwibira gweka ya asante sana mwanjo mutegere tokanda sema ngana maya senchera yo gwenge mabo mayigole kurugusi ntoliko ibera matemo onda tatari bunande goro jini ne marana temo ndo no kolega asingiye iga ngai Vuna FM 102.0 Radio Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyi chinsi ime ya Radio Vuna. Yenero Radio Vuna 102.0 FM kitaseni kia china nkumagu sina isiko ya gusi ito mucho kuwati mirigilito chinsa beronkeli na enye kelito kubune parentua simana barali bachire nkuma abarali biyata barali makibuwa barali ya chinkuma tonye kuwati libori to suku murungania turikeli yukasi mailing for tradivuna.co.ke chinga kicharagira chinsa isane mmocha wanugaso mangana mwenye kubuchira senchira yuwenge na Victor Obangi Ayana mangana maya asenjera yuwekiranu
kurwa chinkonko inyichinsi. Na ukone nendo moncho motikali andon siasa verde chinga kinkunya senchara yu bunye retariana Victor Obangi. Murai wiki makia UDA na vaigo mokonyu murai wense Dr. William Ruto ikira segeti kia moi kasarani asumu sangira kano wechi delegate okole kali tkolia lero wetani ababwatani chiribu isano ni gobo bawikira nasumu sangira kano yo sebakagiri wechi kumachoro mokonyu murai wense Dr. William Ruto na mera chikoiru kia evendera yekia mikyo sikeru kia murai wense asobo choryo bonene bole bosio. Kinga kia matema manene yekirasi ya ikomi na kabere KCSE aswali tkulia ya kabere lero waziri wichisemi Professor George Magoha wabuliri aborokiwa amama balimu ubalia bakulenda matema yutu baswani chibesa asilirasi amatema awakoreka Magoha ni yakwana ya emambia lero asekonti muranga chinga kia tenero kubwatu kwa matema yo yeri tkulia kabere wachirasi chisukuru awasensemiyo mwaziri uyo ni gatebiruna ibikoro bya masakara ya matema agokea tubwenerati kwenekibwa na komenta buna engane yunigo erache koiroro buna oboibi bwa matema yo wasukana bwiparani goene kibuma mbyalero asebara ya namanga imemo chokajado asomogengi abwilori yari kurwa sensi ya Tanzania akwa mayaga elori yo gosirio boroso nakugwa akwanekia umuosa kono yo mokonyi bo mokomanda bwe bwanya nyimbo Joseph Mutiria nigate bire na butukini bwa chakiwe uri kumanya ekikirera elori yo kugwa mayaga yo gosirio boroso mubero nyagusira ni bwo gakira senkedo yenyegatari ya Kajiado. Ngeni go ekagirwa chigotwa asamatu kamange ikeye ngorengana no director bw'icyumbe yo korengalire ime county ya Kisii Henry Sese yotebirana amabera yekerengo kigoro nigo arachikoba egati echidigire 24 ukachirigena mange 3 na yekerengo gense abayegati echidigiri komigo ika 12 asenga kiyo yo baremi ni baburiwe kurigo bosemya asechiyo bisechiyo iyo komanya ebimeri ebara guchigusmeka anene angakiyeye embura enyinge egenda tugotwa Nchomotika ina senchira yobwenge chikoraga isano naibere inkumanyina inda senchira yobo ikeranu ngendera kotekera radio buna eri atariana Victor Obangi. Oyo noro mwelio wamangana maya asenchira yobwenge Vuna FM. Ekero amabe abachandi bane arabe anitaneine Zaburi 49 obosoma kwa Yesu. Igo Dr. Zakari unyonga na roho nati umugusi. Na kwanete. Kuruenge kione kawate runga chichi. Gusi. Is rampant in Kisii. And that ni na bangunya na nega tuenge university. Sometimes yaro mwa wasane ni gesakugete. Yakora kawate winga nandi kuchi kumene bwa qualify go chambuli ngo manyiti biyeyo Ndome denga kigwachira ono kinyunga ona bandi bagweta bagusi bakonye that has gone on paka lero iga kisa kuna bigo takabanga mu busiga ko yakugira mate bono na yamatemu atarikibiro lakini ntebe bumkuyo ibindi bimwe bibenya gocha bono ko nyamatemurungi direct ndwa bagusia wo maybe bali ko impersonate bono inje buli wonya the very questions na iki kuru abantu bande babwata ko inga alliance itanga imeliyo
tari tangu ni mangu jitangu ni yo kiro chinge kia alikuwa nyari ko yuro ko andi gendo gendo ko well na charali mu sinali ngiro yita tai kunyara ko bisa gento kia mo ne tu nje na nyire na ba mansai boso ba college na ba ko ba paka bana ngo so mino bono kabianga ani gento ge ko ba boso ko ba boli ndigo na ne chi kure chi bono dia noti sai rai so da kwa tevi ke ende lakini mtu unawaita ya busi ibo kansa na bantu se so ni kigalia aba tevi ke na kitu fulani tigo aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense imeya na que corre na bona nyora ka so mo tiere mo si tai mo mara ki se crecia na ki no ni mi sa bi de ya ka sai ru ne mo no no te no no ku you know very soon we might be accumulated na ba ge because rero igenjira to go dress injira to go kwane injira to go kore bintu bitu to go jiko ko bikora buna ba ge one mesikire rero no style yo gatenga twakobiri abagera tokobiri ndo bote mbere na tukukwana yabono ga montegera buno bono ngo gambike gusieki kuikone na ale tiririete giti origin yaye ne kegere tarike gusi so that is one thing na nyoro ko kwa sukulika gitabi kukulike lingana wakaga ne kigusi oriete kwani umuntu watengo mete kinekegere kono tukango nyole yete yikegusi so but we pray wote wana waitomba elete gwetabi and we want thing we go competitor ya kabisa ati som cheating tutakula cheating to ba I happen ko for ninde ababake nararingira batete kurigura nasomya ababa nene nanyoringira batete kurigura bose bakuigura cheating ye ngale kuri revolutionize karentu abantu bakarikire mipiga za maguru amuno ine ro cheating kasi nyasi era ngwetu none karamu monto ngwetu ni karamu kumbe kumeliza karalira ndandereire karamu ogo singo mayana wiki wona why don't you sit down and read tegere oyete lende na video even parents I hope we shall have somewhere even parents promote the encourage cheating in school they so discouraging the chinsa kia asobe getega waga kwerende ge muri ko kuyi kitu ngorna riku na ikajizo just sport kitu agenda sport
Alright, bakurunga sauti ya Jangwani volume 2 elimu ya dunia gatebanga mubwa terejisemi echipo komo asingi nchina gobo kimabwaino kiroto kendreta se mkwana gaiga somo kijide kikumne vile chinse sene mwichibono bogaso nchokondo kanga bright na gaiga si studio ninere Dr. Charles Ntaboti nega oyore Omokia ole omo manyibwa mangane birenkale psychologist oromolike ota abika mangana mangega kiteto chenyenga kinyega ntekenega no basemye boneto gendro to kunyara ko batukumusa kuruase ale ase omugasolero igoro ya mangana igai jeseme especially amatemekera se kumuna kabere KCSE daktari karibu nainde keroto gendro ta se usieyo twari gukwandira igoro yobongainereria samatemwa abanke baro chingo mwaziri worende wa Dr. Fred Matiang'i nara bukanyete temanyeti kurwa bakonya batabanga next year tugocha gutwara 0 cases of cheating lakini ngoma chabanga bunga ine liyo bomboko era samatema ya mono ya actually ndia mono buno nate ba propriety yes uro bunga ine limboko era and inchong manyene kerongo korubu tukibwane ubunga ine kira ya moyo kongaini yani umuntu takiretibu na aringi onye ntubwati njira muntu ndokorengereri kando yeli abantu bande barengereti abura turabentuska ekora tugutigaraga ubwe songo tote anga you remain in the box yes lakini go come out of the box ikoligereri kirende all right inyinyore kero turabake sana tuatebe tugunga ingakiendo mu wasirio kaberi wichisemi Dr. Zakari Onyonka yes nero tebete nganeye tingo manyenge ngakiyo ngakibo bungeneri bwabete baka kabigero mu gusinga ubolimo bosobungeneri mbole gusi igenti ki abantu bande bakakibwatira kurworo wono mbanya kuinyoranga ingakiyo mu gako ya kwantonyo kwanite nja etete abantu tubwate bono nabao bakabona bakonyana endere abantu batakakolengera lingo mu gusi ebintago kora anda kembiri bya buronge especially ya samatema lakini tigante abengo mu gusi yo iminto n'umuntu bwate umukyo monene sana bono nande gakorera umukyo lyanyolire abantu bakolengera lingande busiga ayiberete but ubu ng'eniri ubu mwanya abantu bunale orobuntu kubo clean totenga bwerire kabisa yaya okogenda nyene secondary kwanyora at least ubulimo bungu takabule ko borro kokogenda university ubulimo bungu tete ko borro igo ubulimo bungu roro lyoka igento gyoka abantu bamintu barakore no gotema tokore ibintu asubo maene turusi igento gikurwe birengereri because mindset yenga ti tugonyara gukora biyonye tuibereti ero tigirwore ko abantu barororo bakorire buya betire andi ba succeed batakorite kwindi batangainireti iga abantu bamintu nani muisukuligirira mono effects gosentebe punishment iko tekurwa so obolimo obo tunabona amatemwa yagenderete gaiga I want to tell you nga oisikuligirira etime dibeli abana funsi bakokorera amatemo bintu birore kemonkelinga uno gotoka gokoibera aya matemwa agusali gupi nandi busosibu umuntu ndura atuko gokonya umwana kuibira nere naboigo ne skuru elise konyarikana kuibira kuli kwalenga cross ngwafigiti abana bwetane mo batatu bane ne skuru ya matemwa akoli kwenda gutema ne fine ne chimilioni 10 chimilioni 2 unabona ngayura anyari chibesa buniki so nalo batebya antu amintunga ekerengere likiria abantu bale isikutuaranga ukuibira onye tuga prepare tibyangu isikuibira na liora abe successful kurwa sibirenge bito toche toba abantu banyasaye because ukuibira kuli na karo kuigo ngwanjiri asebuku igo toba abantu banyasaye tusabe tokoro umuki ngere tonyole kerikire genuinely kiri yito ubibiri bobo boere nanda abantu bali balengera tingo mu gusino mu ibiri yaya alright igo tuliga esa tokole ibintu bitu bya kabisa alright daktari nteke tu okwonera omworo kigwa ogokora matemu na boiko mu ibiri obwato mwana ogokora matemu ibintu biri bitatu banyabo ente kunyanda ko baba gokonya nenga ke ya matemu lakini tutara chabwo engana ya obotobo tobuti ase school tobate school nyine chi national school county school se school njira lichi kenyoro school nere tayari no mu ibuli ro manyene tayari already arusite mo no matara kwa matemu Kagera mete que school iro bravo kubata D plus mataganya go jena timeti no ra sense be ye chisemi
naturally skuru chire disadvantage because ngote abalenga skuru nero konyora muri chichi kenyoro omwana nonye tanya kumanya full paper yele zongo tofauti ya paper 1 paper 2 na paper 3 tanya kumanya ikakonyomera KCSE tanya correlate uno ntubate competition disadvantage among schools ose serikali ya temio kwarania korwa sekaransi mbia mono ena sike sauli wakwana nataka kolengereria sikita lakini rino bono tigante venye serikali ya temire kwarania chisukuru chichitu bono lero gende chisukuru ntubwata bali batumire ne serikali kabisa nandi ba qualified nandi taliomo abali nandi bakuli ku chisukuru chirio konyanga bali bakolete chikoleji chiabo bali professional teachers tatiarinde ngana ne baba ibuli bako bakana right ntubwate bintu bigotumwe bitabu ibi byonse bigotumwe cya chisukuru chie bintu birwate babie lab gochia mengotumwe bire na serikali na nyembi gotumwe buna bigotumwe cya sigete lakini ngotumwe bire ibintu bire at least reasonably ase skuru ere right nataka kotebanga ikintu kirabe tofauti ya sinini nambe yemo n'abantu aba bakurukwa banafunzi bakite se skuru ye right umetu na one skuru ye kuruku tote bana kisi skuru abane kugira gutwara mwana nga gawa piflat oruorobusa unless umujando getu mwana uyubwate wakomanyine right ndagite kubika indu ya kabiriga ekero kwanyorire naye aka certificate grade kiawo maybe kwanyorire D iri kwa bwate ku kirasi sana isa to kwa bwate busena max 150 kwasoira secondary wasomire kwanyorire D tutake iri kwa erora mono nga kwawa because naye nkwanya injirende tiyo torabe 20 torengaine yes ono uyo umwibuli ogoteba urusiti yo moyo nga yayo mwanone ga uruguru keningi obosema ate ga umbusa yone tiriri babanya kogendo yaya umwana uyo nabwata asago cha guswa egekogera nkwe egenteke mo propriety nje nasomete nyamisocho enere secondary yane form 4 nona akolete kuru nyamisocho kero yaringi ngekinja bwate bintu biseino biyeyo ono intutwala gukora intu kindi gurunga general science yani intwala gukora pigwa science una chisukuru chiabo kisi high school chiabo itirio chia bwate ono kurwali nenche se general science iri itaringi pigwa science na inje nanyorete njira yane ngukina umwana oyo bwe D nere nabwate njira yaye agukina to basa komororanga ngoje goja ni dieli ikotabwate asako genda ki polytechnic chito njiroro unaona KCSE gaige national kurende institution abana bako genda bakole bobundi bwa maboko keno ni chibicha umwana oyo yagende gari yarande arosi birugi bya kabisa muibuli tako tebu mwana nganga ayo wano ne tiriri bose ono embesa tinkurwa muruire chibesa anyole ikiredi kirikiaye akonyora because asobogi mobo ndotwaro yanyorete ndotwaro yanyorete B paka no yanyorete ikiredi yansi na atoko andi ngako nyigiredi kiri nabwata sagoswa ntobasa ku give up alright to abana moyo takura ama balu bali konyora bako genda uchisikuru atanga abana barabumba roje kende ono ino mwari bomba bisa kabisa uyite tambata ngabona ko mwana so that's what we are saying alright se mwanafunzi ule klasi 12 bona iko genda tokora matemo mwibulio ina tekerete maybe marago bango chali nkamotebye maybe abane paro bakorera sakalitangani batekerete bintu biri bitatu kurwase karansete awene takore ubose takora azichinga kichika cha matemo well stianja akire umwanafunzi yes umwanafunzi oliole candidate bono gende tokora matemo nambe ye monda atebenga uno gukora matemo awo nande manya butambe nga okoera kwa matemo amatangani mugochaka kwa yandi igobune pepe yo korea ya edri bosigo chikoera nande manya nga notakire go prepare ase pepe ndi ya kabiri igongobe focused timetable no bwate origire ringi mambige gokorwa uchake kuri vaisi gawe uchake kubulina n'abalimu bawo n'abalimu muri boarding abalimu no balige muchake kubabulia egere baba konye no nasubo bakobwate bokoli kwirende hoere ndagite kokotebi nando mwanafunzi nga otigane ne pepa yerire konye buna lero kwale okora buse maths reason tio nando uchaka kubulia maswali ya maths nganga liringa kikwalirora kiri yitire kierire bwato keko ruise kolengere likiria gekogera tokori kia mutu anda ke nguchi kubulio ranyole tuli collect bia iwa affect tu chikonyara gokora
ke gocha mutu wakwa moyo yes tumia chinga kichia ubuya onye gukuru mwana okobere skuru gagwe na handirigireria buna twateba kirige kurengete gagwe kora kirikere totally necessary ebintu buna bono byonya kumyoka bosenga otete gwaku mupira ryoka rero bamintu thaliria mupira twikirenga kia matemu tiachinga kicheo chinyingi chibe asoko revise na kurige na nkike gocha onye goro mwana okogendanka bono tagotebanga na ryo gwakorera matemu otete goti mukori ne pigipigi iguru busogende kurigirerie TV asigete yaya twara chinga kitemtebo yao okorigereria buyanga ikina kinachakira na kinakora kine above all uinyore ngaya no mwanafunzi amatemu ogokora na yagocha godetermine obugima bwao obere rororo igo na kuburia na kuba n'abantu bari uruje baragokonya se amatemu aya otige konya kuminyoka because ni mayeto bwo bona kwana bwo kuibera omondo na baraja gotenga aya matemu igwe kanire chiroro gorogaria uso mucyo nyarebe no amatemu akare achire chikwishoni chiachire please